Þetta er HR tölvunarfræðin sem í boði hér á Akureyri og við köllum þetta sveigjanlegt nám. Þetta endur mig bara mjög vel, við náttúrulega getum hórt á fyrirlestrana bara heima. Það eru frábæri kennarar sem eru með okkur sem að leiðbeina okkur gegnum þetta og að sjálfsögðu náttúrulega notum við fyrirlestra frá kennarunum á sunnan en eru með dæmitíma kennarar hérna fyrir norðan sem að leiðbeina okkur meira ef við þurfum. Það endur mig mjög vel að vera í fjarnáminu af því að þetta svo sveigjanlegt og þá getur stýrt tímanum mínum sjálf. Tölvunarfræði mjög skemmtilegt fag, mjög fjölbreytt. Finnst bara mjög spennandi og það svo mikið hægt að gera í framtíða í tölvunarfræði því síman eða tölvur eða það þróast eitthvað eftir 20 ár til dæmis. Mjög samhættin hópur, þannig að hóparstarfið mjög gott í ágöfins mér. Það alltaf þörf fyrir fólk með tölvukunnáttu. Það eru öll fyrirtæki sem geta notað tölvunarfræðing í dag. Ég varst að koma mjög vel undirbúin inn á vinnumarkaðinn. Það var mjög verklegt og gat bara gengið inn í þau verk sem voru lögð fyrir mann. Það sem ég myndi vilja að gera, kannski búa til tölvuleiki eða videómyndband. Alltaf að búa til tölvuleiki er alltaf toppurinn. Það er eins að fá að komast inn í þennan heim og fara að búa til eitthvað sem að þér finnst spennandi og skemmtilegt.